जोंता और bolong ni mani thumi engke muikhun laifang engke muya rok phali janai jat borok taibo budi rok mayangai tongo sini jati rok kabang mo bahai area kona dogo tongnai rok bises khai kona kuni tongnai rok borok no bazar khujar borok belai distance borok hasal norok saimano tai nugo o tangpui kami belai bazar ba hasal sengmia bo ang kok salaika sini SDM sarbai borok kok salaimani porewo borok bo hayo belai borok tam hne saka borok dukhoni kok seng bolong rogo thanginai bolong ni tharok seng salai ma tongso bolong ni joto manai ni sajangnai manai abo hayo seng nai tuku ma tongso abo hayo o area ni borok kok salaka kaki tercampur lala tama Jesus sawahai hanai ham yani ago sunai ro kai to ni hawa boro haban taman gela borok ni man thai kurui kha borok ni sokat bokurui kha buino subama tongke kai tor bonono subana buino hamzak ma tongke kai tor bonono hamzak na buino khai rok ma tongke kai tor bonono khai rok na buino ruma kai tor bonono ruma
Amo sing la puji. Na tiura la. Ini orang Jompu Jala Subdivision under nih. Kila Warma Ponsayat pas nomor wato tangpui kami okai sopai leka. Karon tahun ni bagi ke ani sing saimano hayung sakawa hayakaba o prithibiwo belai kirma sinsa rubai koklom hayakaba manjak lai tabuk tangmani bagi awani bagi already India government sakla reka lockdown awani bagi sini borok বিশেষ kai sini hasil gotong nai rok borok ni onek samu nungo crisis ng laijak masih aman nengya awa hai belai bibranto klai laijak awani bagi sengtini awa hai kogrok no khnawi o tangpui kami o phai sok pai laika tei o tangpui kami ni taku bukuk sungmai seng kok salaika borok ni dukhoni kok no seng sai khnarka tei borok ni birmani kok no seng sai khnarka obon teine seng belai kha khamda je sini sukmani ba je sini manmani abono tabuk seng kono sarkar ni sahaja ko karon seng public ni sahaja seng je manmani borok no tabuk sak jarawo seng subalai tanglai jauta noro gamer no phanya rok lebu no thani hege bu sungstani noro gamer moro noro phanya thai belai hambai ani mong sukrai de borma ang yot IPF tini advisor general chairman takarla division ni tai party IPF tini vice president jompi takarla division ni no tai ang CSC ni sara tripura nenge central ni yot IPF tini member botongo seng oboke kuno ojaga o haipeno seng party no tabuk sujara o party ni kuno mention khlaya haipeno jehetu obono seng bises khaya haipeno sini dokharok ba sini jati rok kabang mo ba haike area kona dogo tongnai rok bises khai kona kuni o tongnai rok borok no bazar khujar borok belai distance borok hasal norok saimano tai nugo o tangpui kami belai bazar ba hasal seng mia bo ang kok salaika sini SDM sarbai borok kok salai meni porewo borok bo hayo belai borok tam ni saka borok dukhoni kok seng bolong rogo thanginai bolong ni tharok seng salai ma tongsuo bolong ni joto manne nini sajakni manne abo hayo seng nai tudu ma tongsuo abo hayo o area ni borok kok saharka SDM bai kok salai meni porewo bo ano kok rekha kini nang ajaga thangi visit khaimeni porewo borok ni sujog subidar tamanang ration ni mairung mayangi tongkhangke ba ration ni joto kisu manthai soktai abo bebak no borok no prom khaira jaknai tei khanani bisingo no borok ni oparao je sujog subidar khai sokpainai borong ni ration sob role busu sasal borok ni ration so amu bai bisi salya hampano 15-16 kilometer hairok ngan ale hasal jak lama bo ekdik dia sudah abo simia hasal ni abo ulni kok sikok lama ekdom borok ni saya tei lama hamia abo hairok borok ni lajata no busak jotin rok gamer mjaro ro phanya thai tini borok ni oro seng khobor man kami no borok oro 62 hayak 63 family to a family ni bisingo sengto joto borok no seng jeto sarkar te suwa mani ya ba seng public rok ba sini janasadharan rok ba area ni ne seng hamdagi borok suwa mani ba jaro jagan nukhung ni ne maisai tongnai hingkangke borok no seng rajagya ko je ekdom tini hajra thangkangke tini sanai aba hai borok rok no norok sila khlai de mone borok 25 jona hai sono saharka a 25 jona ni bisingo seng emne na kebono 10 kg kebono 15 kg aba hai khlai nai borok seng aro 300 kg mari khajagan kata Ani bumung ke sojil marmosong sing ke Tampui Bara Kila Barma Gaw Panchayat pas number ke sini para oto belai kena tini bagai crisis erpore kesana nih neng bagai taibo osubida omoi tongkha tabo joto Bharat Borsho simi buya all world hinai mano lockdown khlaijak abon bagai jeng bolong bisingo tongnai rok ni bagai taibo kosto mani tongo kajeng ta oro bolong ni mani thumui engke muikhun laiphang engke muya rok phali janai jat borok taibo budi rok mayangai tongo
bazar bo mani rok thumui bolong ni mani rok thumui rok phalna bo subida malia hingke onek borok no tampui paran borok rok saya nangya kheno jeng tabuk jera obtain maintain khai tongo hingke saya nangya karino jeng bo je manmani je chin boskango phaimani abono jeng asa khai tongo abo semiya hingke chini IPFT ni hoite tini ako takar jola jompu jola ni borok leader rok phainai chini tampui parao total family ingka 65 family hingkai oro to joto borok no bigra phano borok jengno borok ni ব্যক্তিগত khairog jengno khairogoi nai protik poribaro rimaya phano je guri borok rokno select khainai 15 kg ba 10 kg ba 8 kg ke phano bagai ako nalaidi bagai abono eko salaidi hinai khair jengno khairogoi am haike tini mairung bongni yakte prai 300 kg jongno frige ri ripaiga belakena hambai hingke borok tai bo sujug rigo jongno dabo lockdown ni bangai ration sabo bo borok sawo borok saikalang thango jongno ration rok tikhogai rohoinai hingke gari free rohonai hingkai ration card rok bongno ri rohoi ration card rok ri rohoinai borok ration uthoginai borok chini ration mairung rokno uthogriwinai hingke gari rok free ri rohonai hini saikalang thango belekena hambai taibo jeng oro je hotu wansokmani hingkai yang tampui para bai chini ration shop chini পঞ্চায়েত হিংকে তো প্রায় ডিস্টেন্স tongo 12 থেকে 15 কিলোমিটার yang himui to thangai meya jeng to yang ni tampui paran simi chopok nogor teke guriwui nai bonkumari hoite bidi bazar thangna nango par head gari barasi 150 টাকা 200 টাকা rok amhaike up down ke ekore sunmarong ti khona hingke amhaike gari bara rok charge nango hingke jeng 150 টাকা 100 টাকা 200 টাকা rok baike ajiwui ration mairung rok naharai phainai aborok wansogoi tongo haipono chini patini borok phainai jungno khairogoi borokno ব্যবস্থা khairnai norok phaidi jengno gari ব্যবস্থা khairnai jengno ration mairong tikhoginai nongno free ke ri rohonai je chubai mansak chubainai hinei borok saikalang thango tapu jorting ke norok mairum ration na hayako anti o mas ni hingke to mas thangjak phano tam joratei mairong na hajagiya ko lockdown bagai jeng yang edik sedik thangai maya ko gari gura ko bepar daga thang gari gura ni bepar gari SDM sarno ko norok kono sade sahok aje SDM sarno to jeng sahojak no bo ko SDM sar bo sahojak no bo abo haike no ব্যবস্থা khaina hinile sahoro tini ya hangka khana hingke sonia mahike jeng message manjak SDM sarni thani noni yang to tini yang pai belenya nukar je lama ni অবস্থা buwa hai norok lama buwa hai himlai tong tai norok ni o lama ji sarkar je tau tong mani o sarkar norok photo phono kana buwa hai jeng o lama no prai tampui theke lungkampara prai 8 kilometer o lama no SDM sar DM sar rokno ko punobar jeng phunukjak khlai phainai hinei to borok gosi ko saikalang thango haipon tabuk joratei samungya ko haipon jeng kosto khaino chini kotorok chini sarkar si am haike khlairia ko hangka ba jeng kosto manei no yangtei no chole lai tongrau asa nongni bu khawla asa ta tongje o lama immediately o ko gin bising mana tai kun bising no boson bising no
hada hamna bo bahai nong nonso abo to baksake to asa khai tongo baksake to asa khai tong ya mane borok kabang ma to wan sok mane mo kabang hungka ba taklai ni to tai to ongai mangla khai hinai para borok ro wan sogoi tongo kintu SDM sar songke sawo taklai no I choling jora tele rena hinile sawo ai phano bongni bukhuk tei tabuk jora phano message taisa phai ko sok paiyako okay